To be truly honest, Kumasa Sante Kotoko be augmenting the squad no. Now squad no, Kotoko has the central defence. Where Henry Ansu and Nurudin na. Kotoko kase a first class football and has a tough flight. Now we're competing for the next year Ghana Premier League na. Kotoko cannot rely on player friend Nurudin and Henry Ansu. Of course, injuries so, and oh. Now Kotoko, according to reports in the local media, Kumasa Sante Kotoko... signings or meza anya no or meza center back yes according to the reporter, di report no eh ehsh eh accurate no kotoko bihin yan center back na center back noko kuma a obi e kase kotoko en sign player eh, no razak simpson razam simpson no eh nations fc for capital na oye defender ojina em um, central defence ho oh. ɔno ɛna amanfoɔ de ne lenke kumase asante kɔtɔkɔ me nwhihwɛ mu ada adi sɛ ɔfisiali kɔtɔkɔ ɛn make contact but ɛn um, report no media ɛba e se yɛayɛ no ananɔ kakra kakra wɔ mu because ɛnkɔmɔdiye no ɛnhyɛ ase ɔfisiali ɛhyɛ e aseɛ ɛwɔ e off air ɛkyerɛ kyerɛ background nɛɛkɔ e, so nti agreement no ɛkɔ n'anim a na, e na abɛyɛ ɔfisia na peter newton lartey ɛyɛ video analyst ɛma e kɛsibɛn sports ɛna e yà kasi video analyst wò kurom a aberante ọ̀ yẹ one of the tfynest ẹwọ Ghana ase ọ̀ dẹ nkyẹkyẹmú abasẹ player a yẹfrẹ no Razak simpson the pressure as kumasi asante kotoko no player no yẹ ready to play ọwọsọ ọbọ kakraka ho ẹwọ nations service for new developing world ansana kumasi asante kotoko status no ẹtì mi afa no ọpasọ ọkyẹsẹ rasaq simpson ẹntìmí mfiti in well ẹwọ kọmasisantekọtọko senior man newton ìlú wa wọ́n ṣí ayẹ nínú ọmọ kọmasisantekọtọkọ fọmpẹ́yìfọ́ wọn nìyẹn na e rasaq simpson nọ ọ̀ tìye nso a kẹsẹ̀ fọ́ọ́ nso kìíẹ sẹ ẹ bọ́ọ̀lù ní wòókì nà ẹ kyerẹ́ wọ́n ọ̀ tìmí kọ́máńdé kama nà ẹ dì ẹnì tíyẹ newton ṣẹ ọ̀ tìmí mbọ́kọ̀tọ̀ọ̀kọ̀ but newton ẹ bẹ́